سلام خوش اومدید همگی. امیدوارم حالتون خوب باشه. مهدی، محمد مهدی، تینا، خوش اومدید. خیلی ممنون. سلام بلک مزدور، خوش اومدی. خیلی خوب، بریم سراغ استریم آخر امروز و بررسی گیم پلی جدیدی که از بازی دایینگ لایت 2 منتشر شده و این لایو دیگه نمیخوام زیاد طولانی بکنم و خیلی طولش بدم و سریعا میخوایم بریم سر اصل مطلب، پروندهش رو ببندیم. خیلی ویدیو طولانی نیست و به شدت واسه این بازی من هایپم. سلام نمسیس، خوش اومدی. خب ما بریم کارو شروع بکنیم. اونجا الان ساعت 3:30 و فکر کنم بچه ها خوابن. اشکالی نداره، ما این ویدیو رو داریم واسه فردا درست میکنیم و بریم تو کارش. خب بریم سراغ دایینگ لایت. دقیقا همینه و قراره که از اول بشینیم نگاه کنیم. سلام گیم پلاس. میگه اسم من امیر حسینم و شما منو الیگیتور میشناسید. سلام امیر جی آر، خوش اومدی. گیم پلاس سلام، خوش اومدید. امیدوارم حالتون خوب باشه و روز خیلی خوبی رو سپری کرده باشید. یکم صبر بکنیم بقیه بچه‌ام بیان و از دست ندادیم ویدیو رو. حیفه که وسطش بیان چون بعید میدونم دیده باشن گیم پلی بازی و یه توضیح ریزی میخوایم در موردش بدیم، یه بررسی کوتاهی بکنیم مثل ویدیوی قبل که بازی هورایزن فوربیدن وست رو بررسی کامل کردیم با جزئیات و الان هم میخوایم بریم سراغ دایینگ لایت 2. سلام حاج مهدی عزیز، خوش اومدی. خب بریم تو کارش دیگه. یه 2 دقیقه دیگه هم صحبت کنیم و بعدش بریم سراغ ویدیو. خب بریم دیگه، میکنم کافیه، اوکیه. بریم تو کار دایینگ لایت 2. این هم میذاریمش روی 4K. من خودم 4K ندیدمش و میخوام با شما نگاش کنم. این مربوط به اون نسخه قبل میشه، اتفاقاتی که اونجا افتاد. Stay Human اپیزود اول. Hello guys, nice to meet you. I'm Leah and this is Dying to Know. If you're dying to know what's going on in the world of Dying Light 2, then you're in the right. ولی نکته خوب انتخاب یه مجری خوبه که نورپردازی خوب کردن اینجا و یه خانم خوش صحبت آوردن و اینجوری خشک نیست، یه آدمی که اصلا نفهمی چی داره میگه. اینجوری انتخاب نکردن و طراحی محیطشون عالی بوده. حالا در ادامه بیشتر صحبت میکنم. He will be showing you all the news, the latest from the Dying Light world. و قراره که در مورد آخرین اخباری که از دایینگ لایت 2 هستش در مورد صحبت بکنه و برای ما توضیح بده. We'll be announcing a few contests. We'll be talking to developers and probably most importantly, we're going to be showing you a brand new gameplay یه گیم پلی جدید هم دارم. where you can see همونطور که گفته بودیم 2 روز پیش تو چنل تلگرام گفتم که گیم پلی نشون the میدم. current state of the Dying Light 2 game. But first, there's someone here I need to introduce you to.
it's Aidan Caldwell. به به جناب آقای ایدن. An outcast, roaming like a... این وایس اکتر بچه‌ها شخصیت اصلی بازی دایینگ لایت 2 که الان به عنوان مجری قراره که تو این ویدیو برای ما صحبت کنه و یه نکته خیلی مثبت این ویدیو همینه که از این شخص اومدن اینجا استفاده کردن، کسی که ما صداشو قراره تو بازی زیاد بشنویم و همینجا چهرهشو می‌بینیم. Japanese Ronin or an Old West desperado. My past is dark, but my future has a tiny, dying light at the end of this tunnel. Hello, guys. My name is Jonas Scott, and I voice Aiden Caldwell in Dying Light 2. But before that, I'm going to host this program with Leia, if you don't mind. My pleasure. Well, I'm ready. Jonah's definitely ready. And I hope you're ready. میبینید بچه ها طراحی محیطشون پشتشون یه منایی میگن منا چی میگن یه تصویری نمیدونم کلمه‌های فارسی خیلی هاشو یادم رفته و نمیتونم زیاد صحبت کنم فارسی خوب. حالا اون پشتش اون نمیدونم اون صفحه‌ای که دارید میبینید یه شکلی از مپ بازی و اون ساختمان‌های بازیه و عکس 2 رو زدن روی درشون سمت چپ. اون چیزایی که دارید میبینید دقیقاً جزو یکی از این روفتاپ‌های انگار مپه. So if you're نما میگن نما dying to know just like us, stick with us. The story told in Dying Light 2 occurs 20 years after the events of the 20 سال بعد از نسخه اول قراره که ما داستان بازی رو داشته باشیم. first game. And if you're wondering what happened in those intervening 20 years, well, there's no better person to ask than the Dying Light 2 world director. نمیخوام خیلی بچه استاپ کنم ترجمه کنم اینا چون ویدیو طولانی میشه و بچه‌ها که فردا میبینن خسته کننده میشه واسهشون. Thomas Gabau, with who I'll be talking in just a moment. And after that, I'll be speaking with Piet Jemenic, the narrative director of the game, so about the characters that appear in Dying Light 2. Welcome کارگردان اصلی بازی. to the show, Thomas. So the first question I have for you today is, do I need to have played Dying Light 1 to sort of understand what's happening in Dying Light 2? No, actually you don't. Like you mentioned before. میگه که آیا نیازه که برای فهمیدن داستان بازی دایینگ لایت 2 شما برید دایینگ لایت 1 رو بازی بکنی؟ A game takes place some 20 years later. یه نه نیازی نیست 20 سال بعدش اتفاق In a میفته. world where humankind has lost the war to the virus. So Right. in a way you could say that Dying Light 2 takes us to the world beyond the apocalypse. Intriguing. All right, tell me more, please. Well, you remember the events of Heron in 2014. Well, after that, world یادش leaders, بخیر. they had a tough choice to make. They had to isolate the city of Heron. Right. For that, they created an exclusion zone. Like in Chernobyl, only a lot more people were left to die inside the walls. Yeah, right. So they just isolated the entire city. And did it help? Did it stop the virus? Yeah, for a while it worked. Enough for everyone to forget about it, at least. Only in تونستن که یه جورایی متوقف بکنن این ویروس رو. secret, a handful of scientists continued to study the virus. You know, manipulating its DNA, creating new strains. They were looking for commercial military applications. So, you know, they're doing it for the money, really. Yeah, of course. So what happened next? Well, next, the shit hit the fan. By Christmas 2021, one of these mutated strains escaped from a level 4 laboratory located near Geneva. We don't really know if this was چقدر خوب طراحی کردن. یه پرده سبز فکر کنم اونجا زدن سمت راست. می‌بینید مپ بازی انداختن اونجا اون خود بازیه. accidental or not, but this time the virus was خیلی کار کردن یعنی نشون میده ماهاست روی این دیالوگا و چیزایی که داشتن می‌خواستن اینجا بگن کار much کردن. faster than any government. Before the world could react, civilization was on the brink of collapse. People were dying in the streets, capital cities were burning. By the end of 2023, 98% of the population had been lost to the virus. There was a few settlements remaining, but only one city was still standing. فقط یک شهر موند. The last bastion of mankind, our city, Villador, aka ویدئوهارو. the city. Right, so Villador is what we have left. So that's everything that's happened تنها outside شهری که of the مونده. city. What actually happens inside Villador? Well, the city has unique rules. First of all, it's surrounded by seemingly impassable walls. یه سری دیوارای بزرگ داره که اصلا نمیشه ازش رد شد. دور تا دور شهر بازی. And inside the walls, the people that decided to use a radical new weapon against the در infection. درون اون جنگ‌هایی در حال شکل. حالا اینا نمیگم من دارم براتون میگم. و کسایی که اون تون از ویپن‌های مختلف استفاده میکنن. Which actually gave them the upper hand in the first stages of the pandemic, but it also created terrifying new monster archetypes. هیولاهای 15 جدید. years on, a new equilibrium sort of emerged in the city by این daylight. الان چیز نیست این چیزایی که قبلا فکر کنم نشون دادن. Human factions fight
to control the city, and at night the streets become the realm of the... این گیم پلی جدیدشو بعد اتفاقا کار خوبی کرد. این الان چیز گذشته است. اون جدیده رو الان میبینیم و بهتون میگم. bloodthirsty infected monsters. Great. Well, that is extremely interesting. نورپردازیاشون خیلی خوبه. یعنی هم این هم هورایزن فوربیدن وست هر دوتاشون عالی بودن و یه ویدئوی فوق‌العاده با نورپردازی عالی، گیریم عالی و میکروفون خوب، صدای خوب. Thank you very much, Thomas, and we'll be hearing more about the vibrant and fantastic city soon, I hope. But first, I think we need to hear a little bit more about the characters. Our second guest is a man of two industries, cinema and gaming. In a previous life, he wrote the hit HBO series Wataha? Wataha, yeah. Wataha. واتها به به، یارو هم تو سینما بوده هم تو صنعت گیم و قبلا هم تو اچ بی او کار کرده. And then he moved on to Techland to become a narrative director. و اومده توی تکلند و نراتیو چیز شده، دایرکتور Piotr شده. Zemanek. Hi guys, thank you. So we have plenty of time to talk about the rest of the characters in Dying Light 2. There are tons of them. But today I think we want to focus on Aiden Caldwell, the protagonist. You want to talk more about him? Or? Yeah, sure. So Aiden, he's the member of Outcasts, you know, the group of people traveling through this dangerous world of Dying Light 2 called pilgrims, because he's looking for his relative, the person whom he lost many, many years ago, and that person is his only memory from the past, and the only answer to whom Aiden really is. Aiden is a really rich, deep character, یه کاراکتر فوق‌العاده عمیق. very much cooler than I am. Oh no, come on. یه خیلی جذاب‌تر از من. He can run across buildings, jump from rooftop to rooftop, use all kinds of weapons. Yeah, well, you know, he didn't have much choice. This world is full of infected, bloodthirsty creatures, so he didn't have much choice, right? The weak die, the strong survive, and Aiden, he just has to be strong. But why did he come like that? Why him? That's the main question of the game, and the player will have opportunity also to decide how Aiden will evolve. Will he help the weak? Will it distract him from his main goal? Or maybe he will just strive to the end of his search as soon as possible. اوف، یه جمله عجیب گفت. سه تا جمله عجیب گفت. Help the weak. این مهمه. Opportunity. That's the main question of the game. سوال The اصلیه. player will have opportunity که also این پلیر این فرصت رو to داره. decide how Aiden تصمیم will بگیره evolve. چطوری Will ایدن he help the weak? آیا کمک میکنه؟ Will it distract him from his main goal? آیا از هدفش دورش Or میکنه؟ maybe he will just strive to the end of his search as soon as possible. I can't شاید فقط میخواد اونو تمومش بکنه. imagine trying to survive or live in a city like that as a lone wolf by yourself without any kind of support. Well, he's not gonna be alone, you know. قرار نیست تنها باشه. گفت که آقا من میترسم تو این شهر تنها باشم، تو این شهر به این بزرگی و اینم So he اتفاق. will meet many people. But again, depending on the player choices, some of them گفت که با افراد زیادی چیز میکنه، ملاقات میکنه، اما همونطور که گفت این بستگی به اون چویس ها و انتخاب های پلیر در طول بازی داره. will become his allies, but some of them will become his enemies. یه سریشون دوستش میشن، یه سری One of the دشمن. group he will encounter are the Night Runners, the former special force officers who were sick of the army's cynicism and lack of concern for common people. But they were brave enough to help the people during the night. And the night, as you know, is pretty horrifying in the game. Yeah, so Aiden joins the Night Runners. Oh, that's the question, my friend. The player will have to answer too. I won't spoil the pleasure of discovering Aiden's actions and true motivations, but what I can share with you is the fact that we really put big effort to make this character and many others complex and multidimensional. But there is so much more to be discovered during the game. Oh, that's fascinating. Can't wait to learn more. Thank you so much, Piotr. Thank you, thank you. یه نمم دیالوگ یا میگه اصلا thank you. معلوم اینا نوشته شده که اینا رو بیان بخونن یا آمادگی داشت. Before we watch the gameplay trailer of Dying Light 2 for the first time, we need to talk about something which is basically at the center of the Dying Light universe, which is The community. Over the past few years, Dying Light has amassed over 23 million players
and a 23 میلیون پلیر بچه‌ها. 95% positive review rating on Steam. 95% نقد مثبت داشته بازیش روی استیم. Steam Talk is overwhelmingly positive, so bravo. Yeah, we'd like to take a few seconds and thank you guys. کلا مثبت بوده دیگه بازیش، یعنی نظرات منفی 5% اصلا چش نمیاد. Thank you all for being on this journey with us. Thank you for sharing your love with others of Dying Light. And thank you for these great moments spent together. Dying Light 1 has some amazingly creative fans, which is fantastic. یکیشون منم. Because we're going to be starting a brand new contest which will combine your love of Dying Light with that same creativity. With the release date of Dying Light 2 drawing ever closer, we'd like to extend our hand and invite you to make the community a little bit bigger. که داریم به عرضه نسخه بعدی نزدیکتر میشیم و دوست داریم که شما یه دستی تو این داستان داشته باشید. آیا مهارتی توی ویژوال آرتس داری، توی نوشتن؟ یه سری چیزای دستی یا نمیدونم کاسپلی و این داستانا. So check out dyinglightgame.com/contest. میتونید برید بنویسید، کاسپلی بزنید و همچین چیزایی و جایزه داره. And if you win, there's a fantastic monetary prize on the line. یه پول خیلی زیادی براش گذاشتن. Also, there's some other great rewards you could be in with a chance with winning as well. یه سری جوایز دیگه هم داره. Like platinum edition of Dying Light. Platinum edition دایینگ لایت. Look at this. This is the finest edition of Dying Light ever. آخرین نسخه از بازی بچه‌ها دایینگ لایت 1. This is the platinum edition. Platinum edition of Dying Light. This has every bit of content ever released for Dying Light. هر گونه محتوایی که تا الان برای دایینگ لایت 1 عرضه شده در این پک هست. هر گونه. It's massive. I mean, look at it. For those of you who haven't experienced Dying Light yet, we are introducing Dying Light 1 Platinum Edition. It's the biggest and most complete edition to have ever existed. And we're offering it to you now at a historically low price. All the content, lowest price. There's literally no better time to buy than now, and you can get it on Steam, Xbox, and PlayStation. Get your Platinum Edition of Dying Light now. This is the best offer, like, ever. واقعا خوبه دیگه، هر گونه محتوا DLC هر چیزی که برای این بازی اومده همه رو گذاشتن توی یه پک پلاتینوم ادیشن با قیمت کم داره میدن. I guess we don't have time to go over everything that's in the Platinum Edition, but it is everything. This is how it looks. اینجا رو Dying to know. Okay, so I'm excited because you guys are in just a second gonna see the official gameplay trailer وای پسر ثانیه‌هایی بعد بچه‌ها قراره که گیم پلی اصلی بازی Dying Light 2. And then after that, we're gonna interview some of the devs that made it possible. So, without further ado, here it is. وای گیم پلی بچه‌ها. Hey everyone. We've been در نگاه اول تفاوت‌ها رو قشنگ حس می‌کنید. همینجا. اینجا جاییه که من دیگه وارد کار میشم. اولین چیز نورپردازی بافتا تغییر کرده، رزولوشن همه چی عوض شده. اون چیزی که ما دیدیم برای خیلی وقت پیش بود و من 1000 بار گفتم، همه جا تلگرام، اینستاگرام گفتم این بازی عوض میشه. We've been quiet for some time since, like the rest of the world, we had some unforeseen hurdles to clear. But the wait is over. Let's dive into the open world of Dying Light 2. ببین شاید به اون چیزی که ما تو هورایزن فوربیدن وست دیدیم نرسه، اما خب زمین تا آسمون این بازی رو با هم فرق میکنن و اینم باز همونطور که الان دارید یه زامبی معمولی رو تو بازی میبینید، نمونه این زامبی ما تو هیچ بازی تا الان تو صنعت گیم نداشتیم با این جزئیات و قیافه که 1000 نوع مختلف ازش باشه. این واسه ایتری 2019. Slice of Dying Light 2 showcased the mission from the main storyline. You get out there, those fuckers. You saw how your decisions influenced the narrative and notably سر 2 سال گذشته از اون موقع. changed the environment. This time, we want to give you a broader look at the game and a sneak peek at some of the things we'll be talking about. محیط رو میبینید؟ حالا اون تو هورایزن بود، اینجا حالا بیا یه شهر داری که نمونه‌شو تا حالا ندیدی. اینجا رو ببین، تراکم جزئیات رو بچه‌ها میبینید چقدر خوب طراحی کردن. In Dying Light 2, you become Aiden Caldwell, an outsider trying to unravel a tangled mystery from his past. Its trail leads him to the city, probably the last bastion of mankind in the world. میبینید اینو میگفتم، زامبیا فرق کردن، لباسهای مختلف، قیافه های متفاوت، حرکات متفاوت.
At first, you feel like this intense, brutal place will tear you apart. But then you meet the Night Runners, veterans. میگه اول فکر میکنی که قرار اینجا جر بخوری به معنای واقعی و فاک بری و بعدش با نایت رانرز ها ملاقات میکنی. دقیقا همون جریان مثل دایینگ لایت 1 میشه دیگه که ما میخوریم اونجا توی شهر هاران و تا افراد تاور ما رو پیدا میکنن. اینجا ما با افراد نایت رانرز روبرو میشیم. By the way, I'm Hagon. You were a night runner. You used to help people, remember? Night runners are gone. Finished. A myth. And although it's not entirely clear you can trust them. اگه بخواید اصلا مقایسه بکنی زمین تا آسمون فرق میکنه و باید هم این باشه. اون گیم واسه چند سال قبل، این الان 2021 قراره بیاد، باید فرق کنه بالاتر باشه. ری تریسینگ داشت، قشنگ عالی. And these are the modern Dark Ages. It's been 15 years since the apocalypse and the خیلی خوب طراحی کردن محیطا رو، قشنگ اون فضای آخر زمانی رو داره تو ذهن ما ایجاد میکنه. The old civilization has fallen, but a new one has been. این که پوشش سبز در نظر گرفتن روی ساختمونا، این قشنگ داره اون حس بقا و وجود انسان‌ها تو یه سری مکان‌ها رو نشون میده. و این خودش این یه عیب بود تو نسخه اول که البته نمیشه اونجا زیاد انتظار داشت چون اتفاقات تازه افتاده بود و چند سالی بودن که انسان‌ها درگیر بودن. اینجا قشنگ نشون میده که آره 20 سال گذشته و پوشش سبز برگشته، یه جاهایی انسان‌ها یه سری پناهگاه واسه خودشون درست کردن. People fight desperately for scarce resources. Rules are broken, and weakness is punished. She's innocent! 3 factions struggle for position in the city. Survivors pride themselves on being able to adapt to any میبینید قشنگ circumstances پوشش گیاهی داره و together safe zones almost everywhere. یه فضای زنده داره. Soldiers who want to impose their version of law and order and trample all in their path. Renegades, ex-prisoners serving their ruthless colonel, seeking to become sole rulers of the city. Where گرافیکو میبینید، نور پردازی. these wolves making token. دیدید این همون کسی بود جزو افراد نایت رانرز بود. به ما گفت که اینا ممکنه دشمنت باشن، دوستت باشن، پس این میشه دشمنت. حالا بستگی به چویسای شما داره تو بازی، انتخابایی که میکنید و این الان اینجا نشون داد که این یه شخصیت بد میشه. حالا میگم باز بستگی داره چه انتخابایی بکنی، شاید یه حرکت اشتباهی زده باشی و این کارو بکنی یا اینکه این آدم خبیثیه. Help or harm them to reshape the city to your liking. Just remember. فوق‌العاده است، یعنی زامبیاش عالی بود. Each faction contains complex characters. Nosy Parker, ain't ya? Got some kind of bad habit of yours? اینجا شدیدم یه نمه یاد فارکرای 5 افتادم، نمیدونم چرا. So, will you follow cold calculation or your heart? The bazaar needs good people. Help us and you'll find a home here. Some in the city offer no chance for an alliance. Bandits, outlaws, and common thugs live only to plunder and kill, plunging the streets into chaos. Yet, nightfall scares اینجا جای all من. of them شب، equally. حالا شب میاد. Darkness changes the rules of the world. نگاه کنید. Darkness نورهای متفاوت، جاهای این نور از این سمت داره میزنه، میبینید؟ changes the rules of the world. As the light fails, monsters crawl out of hiding to prey on the poor souls caught outside the safety of UV rays. Hordes of infected pour into the streets like decaying lava. شاید الان حس کنید که یه مقدار بازی روشنه، نه؟ The deadly spawn of 15 years of mutation and evolution. اون انمیایی که تو نسخه اول دیدیم الان تکامل پیدا کردن.
اینهاش گفتم شاید حس کنید که یه مقدار تاریک، اما اینجا حس میکنید که نه، دقیقاً همونه، یه مقدار ولی روشن‌تر شده. چون توی نسخه اول یادم اصلا نمیشد اصلا دید، یه مقدار بازی عذاب‌آور بود، یه مقدار اینجا روشنایی بهتر کردن ولی خب ترسناکتر شده یه مقدار، میبینید؟ Even there, you are never safe from swift and deadly virals. Or even greater threat. این ترس بازی خیلی رفته بالاتر. Yet night brings opportunity as well. Nests rife with infected during the اینجا مثلا ببین اونجا خب فضای بیرون بود به خاطر نور ماه بود که یه مقدار روشن منطقیه. وقتی میای تو ساختمون نور نیست، میبینی تاریک، فقط نور آتش هست. now lie empty. سایه گذاری عالی، ریل تایم. To explore them, you must tread carefully. میبینید یه سری جاهای خاص گذاشتن بریم جستجو بکنیم، آیتم پیدا کنیم توش. But those brave enough to face the terrors of the night can loot a jackpot. Luckily, you have all the tools you need خدای زیبا طراحی شده بازی، پوشش گیاهی عالی، ساختمونای زیبا. to survive. Your extraordinary parkour skills allow you to navigate even the most مهارت‌های پارکورش اضافه شده، بیشتر شده، این باعث میشه که قشنگ گفتم تو اصلا اون واکتوری آخری که گذاشتن از دایینگ لایت یک قشنگ گفتن که آقا تو نسخه 2 اینا میشه 2 برابر و محیطا بزرگتر میشه، آپشن‌های بیشتری واسه حرکات پارکور هست. terrain. خدایی توی نسخه اول واقعا پوشش گیاهی کم بود، قشنگ حس میشد و اینجا خوب اضافه کردن، قشنگ در جا هستش و یه مقدار بازی رو تر و تمیزتر و خوشگل‌تر کردن. On the roofs, you can count on your parkour acrobatics to save your life. دیدید چقدر خوب افتاد پایین؟ You can count on your parkour acrobatics to save your خیلی life. طبیعی و خوشگل. But often, you'll have to face your enemies head on. And then you have to be smart, resourceful, باید قشنگ با آیتم پر باشی و با هوشت بری با انمی‌ها درگیر بشی. determined. We've worked hard on the essence of our دقیقاً چیزی که من میخواستم. 100 بار من توی واکتور نسخه اول گفتم چرا توی این بازی مخفی کاری نیست، اضافه کردن، دمشون گرم واقعا. و اینجا جاییه که زیاد ازش صحبت کنم. We've worked hard on تراکم چیزو میبینید دقیقاً همین الان توی هورایزن فوربیدن وست گفتم بهتون پوشش گیاهی زیاد و اینا، اینجا هم دقیقاً همون تراکم حجم گیاها رو میبینید که اینجا خوش شده، میبینید و فاز انگار یه مقدار پاییزی میزنه، essence of our combat. تمیزتر شده، زامبی‌ها یه مقدار حالت بهتری گرفتن، قشنگ تکامل پیدا کردن. Sure, swinging a big meaty weapon is fun, satisfying, and well سایه ها عالی کار شده. But even the most brutal fights can میزنه سرش میره، دست چپ و راستش میره. be tactical as well. You have multiple ways to hone your این هم باز یه چیزی بود که تو نسخه اول گفتم، اون چنگکی که ما داشتیم ازش نمیشد برای انمی استفاده کرد، فقط دمیج میداد. اینجا یه کاری کردن که با استفاده از این تناب شما میتونی انمی رو به سمت خودت بکشی. as well. You have multiple ways to hone your skills toward the gameplay style that suits you best. و هر کس بنا به سلیقه‌ای که داره و راحته میتونه اون استایل کامبت خودش رو تو این بازی پیاده کنه. It's up to you if you focus mostly on mobility and parkour. دوست دارید که از پارکور زیاد استفاده بکنی بیشتر تو کامبت ها، Or aggressive blunt force combat. که با این اسلحه Or استفاده a کنی، crafty approach with the یا اینکه با این اسلحه کرافتینگ، tools you've created get the چیزایی که خودت درست job میکنی. done. Every ability you learn can be a game changer and possibly a new favorite move. Things move fast and quick in Dying Light 2. Each moment matters. Each move could mean triumph or defeat. واه اینجا رو ببین. Choose your actions and friends carefully. اون زمان یادمه گفتن که هیچ جوره چیز نیست که امکان نداره که بازی شما با رفیقتون یکسان بشه، چون اگه به هم دیگه نگید که چیکار کردی بازی هم دیگه رو نبینید، غیر ممکنه، چون
اینقدر تو بازی تصمیمات مختلف هستش، حتی مپ بازی شما، شکل مپ بازی شما، جهان بازی شما با رفیقتون متفاوت میشه و یه سری گروه ها ممکنه بمیرن یا اینکه اونجا زنده باشن. اینجاشو خیلی دوست داشتم. Everything you do in the city can reshape the gameplay environment, change the course of the narrative, and decide the fate of the city's residents. این قشنگ تبدیل به یه بازی خوشگل و خوشفرم شد. نسخه اولش خوب اومد و یه چیز بازی خوبی بود، استقبال شد، DLC دادن براش، تو DLC کارهای خفن‌تر، ماشین اومد و اینجا دیگه تبدیل به یه بازی واقعا عالی شد. حالا آماده رقابت با بازی‌های گنده است. But most importantly, you decide your own fate as well. You're about to turn. Make sure to stay human. مطمئن باش که انسان بمونی. An extensive post-apocalyptic world. یه مقدار فقط اینجا گرافیکش یه جوری شد که البته تو نسخه اولش هم باز همین جوری بود. این گرافیک بازی موقعی که تو با حالت طبیعت می‌بینی دیگه، اینجا این حالت تشنجی که میگیره. Make sure to stay human. این بافتی که مثلا کف زمین بود، نگاه اینجا. یه مقدار گفته خب این هم داره یه سیستم خدا اجرا میشه دیگه. این چیه حالا؟ این 100% عوض میشه. حالا یه چیزای چند تا عکسم تو توییتر از این سکانسش دیدم. An extensive post-apocalyptic world. در کل بازیش خوب بود. تنها جایی که یه نکته ریزی دارم همینجا. I really like that divisiveness. You know, the life on the roof and then death on the streets. Yeah, like the intensity زندگی روی سقف‌هاست و مرگ در خیابون‌هاست. of the day and the night cycle together. It's almost like Dying Light 2 is two different games put together into one. Yeah, like despite all the brutality going on the ground floor, there's something about like the rooftops and the plants. It's cozy. Yeah, I kind of want to be there. But it does feel like every decision is vital. Like your choices actually do have some consequences. Choices and consequences are incredibly vital to Dying Light 2's gameplay. And we're going to interview some devs and talk about some other very vital gameplay mechanics. ایدنه یارو پسره چیز لباس همون چیزشو پوشیده. عکسشو تو چنل تلگرام گذاشتم. Our next guest is Adrian Caldwell. Hi. Welcome. And that gameplay looked awesome. I know we can't wait to get our hands on it. واقعا عالی بود. داره راست میگه، واقعا گیم پلیش عالی بود، توضیحات خوب دادن، همه چیش فوق العاده بود. فقط اون لحظه که تشنج کرد حالا نمیدونم، شاید کلا حالت دیداری اون به این شکله که اون یه حالت سبزی می‌بینی و نمیشه اونجا دیگه کاری کرد، چه می‌دونم گرافیک خفنی داشته باشه. بیشتر تو حالت عادی باید ببینی که بازی چطوره، توی در دیوار، نقاط تاریک و تو خونه و اینا. But congrats. Yeah, for sure. It looks like you guys have a very unique world and a very unique game. Where y'all get your inspiration from? Oh, that was a research. We did a deep dive into the history of our world, and we found repetitive patterns. We found that people use the same behaviors in the past after the fall of civilization or after the fall of the nation that's supposed to be a backbone of our world. So our approach was super simple. We just copycat those behaviors and attitudes and show you how our world would look like after the fall. However, it's kind of obvious that the main reason that civilization fall is virus, pandemic, or eventually the economy. راست میگه، ببین یه کپیه ولی خب تکامل پیدا کردن محیط. راست میگه، خیلی محیطاش شبیه همون دایینگ لایت یکن، ولی خب تغییرات لازم توش ایجاد شده برای اینکه شما حس بکنید بله 20 سال گذشته و اینجا یه جای دیگه است، پیشرفت کرده، چیزای جدید اضافه شده. Collapse. Yeah, that's basically obvious thing. But it's even darker if you connect those things with the research we did at the beginning of the production. So people will question everything. They're gonna blame everything and everyone that's supposed to guide us in our lives every day. So they're gonna blame governments, they're gonna blame law, they're gonna blame science, or even religion. Some people might ask themselves that where was God when it happened to us, basically, you know? So I feel that all of those things together creates the sensation that it's a giant. خیلی نکته خوبی گفت که اینا سرزنش میکنن، نمیدونم دینو، نمیدونم این گروه ها رو، هر کی که تو بازی هست. Backward for our civilization. So dying فضای قشنگ آخر زمانی خوب رو به شما انتقال میده بازی. Light 2 has a subtitle Stay Human. What does that mean? Well, it's super hard to remember those values that makes us human. So like compassion or support. So
the entire fall, those dark times we have is a big test for everyone. And I think it's even harder test because to stay human, people would sacrifice what's the most important for them or sometimes risk their lives. Wow, so that's like really intense. And there's like the obvious like double meaning to it, which is what I was thinking. Stay human, don't become a zombie. Yeah, but one disclaimer, those are not zombies, you know, those are infected people that turn to be a monster. They're just crossing a line, you know, and they're turning to be a monster, you know. Because in Dying Light we all infected. Yeah, we all wearing this biomarker, you know, Aidan, you're wearing this, I'm wearing this. That's a watch actually, but you know that. You know, so that's the thing. So the challenge is to not cross this line at all costs. So that's the biggest challenge of staying human in this meaning. I see, yeah, not zombies. Not zombies. Not zombies. At all. People who've crossed the line. Right, well, fascinating. Thank you so much, Adrian. We're definitely going to be hearing from you again soon. دختره خیلی باحاله، خیلی موجی خفن انتخاب Thank you so کرده. much. We have with us Katarzyna Tarnacka, the environmental art director. Hi. And we have game designer Michal Buzak. Hello. گیم دیزاینر با آرت دایرکتور بازی. So, choices and consequences. The player has to make a choice and they have to experience or endure the consequences. What does that mean? Basically, the whole system of choice and consequences is really, really complex. I would say the best way to describe it is that player is making the decisions based on 3 layers. First one are the choice. درخت تصمیمات شما در بازی. وای بسر این دقیقاً چیزی که توی ویچر بود و بر اساس تصمیمات شما یه سری تصمیمات دیگه میان، یه سری میمیرن، زنده میمونن، یه سری اتفاقا میفته، مپ شکلش عوض میشه. That you do during the main story missions. And those big changes are actually can change the whole game or even how the story ends. وای اصلا مغزمو میترکه. گفت که ببین اول مثلا مین استوری گرفتم چی میگه، مین استوری رو میری تغییرات بزرگ تو بازی ایجاد میشه، بعدش بری سراغ چیز کل بازی عوض میشه دیگه، محیطا تغییر میکنه، یه سری اتفاقا میفته، یه سری شخصیت‌ها میمیرن و بعد حالا چیزای دیگه که تو میخوای پیدا کنی تو محیطا عوض میشه، مراحل فرعی تغییر میکنن. The second layer are choices when قشنگ طبیعیه دیگه. ببین توی نسخه اول اینجوری نبود، تو هر موقع دوست داشتی مراحل فرعی رو میرفتی، هر موقع دوست داشتی مراحل اصلی، و حالا در اینجا مراحل اصلی رو روی اون فرعی تاثیر میذارن و شاید فرعی روی اصلی تاثیر بذارن. that you do while the quests, and those choices can actually influence the mission itself. And the last one, the last layer, is so-called city alignment system, and I, as an open-world game designer, would like to focus on. Please do, go on. All right, so water and electricity are basically a key to survive in every world. By restoring it, player cannot not only unlock the water or electricity in the area, but he can also, based on his decision, assign it to one of the factions, which will influence how the district looks like or who's going to live inside of it. But it also, what is pretty more important for a player, unlock new tools for him, like unique tools for each factions, like car traps, zip lines, or a trampoline. That player can use in exploration to deal with bandits or infected, or simply to move faster through the city. So basically, based on your choices, you shape the game environment, which gives you a different experience every time you start a new game. And what is worth mentioning here that Dying Light 2 is playable up to 4 co-op players. So you can host the game or join other players and see how their choices came up differently to your own. Interesting. پس There's one thing I'm really curious about. آنلاین هم میتونی بازی کنی تا 4 نفر و بری تو دنیای هم دیگه ببینی که چه تاثیراتی میتونی تو دنیای هم بذاری. Night versus day. How does the gameplay differ from the night and the day? Well, the short answer is that day is for humans and night is for the monsters. But to describe it a little bit better, I would say جملات ترسناکی داره میگه. یه روزها برای انسان هاست و شب برای حیله ها. that during the day, humans, factions, bandits or survivors scavenging the city and searching for some scraps or someone who might have them. And this is the best time for a player to explore the city, meet its citizens, learn their stories, day-to-day agenda, or even simply help them in a quest or open world activities to survive those dark ages. Yeah, and that sounds quite pleasant, but I'm guessing night changes everything. Exactly. During the night, all the گفت که آقا روز بهترین زمانه که یه پلیر بره جستجو بکنه محیطو و توی روز اون آدما دارن جستجو میکنن خونه ها رو برای همچین چیزایی و الان میرسی به شب و شب همه چی تغییر میکنه.
And compared to the Dying Light 1, the night is going to be even more intense this time. بیا تمام دیگه هیچی. اونجا توی دایینگ لایت 1 شب جهنم بود، پشمای ما میریخت میرفتیم بیرون. اینجا میگه قراره بدتر باشه، وحشی باشه. In terms of the amount of enemies, their new types and new more aggressive behaviors. And what is important this time, نوع‌های دیگه زامبیا و وحشی‌تر و سخت‌تر. night can mean also opportunity. An opportunity for the players who are courage and skilled enough to use the fact that all the infected are outside and buildings are accessible to explore them and search for the most valuable. میتونه یه فرصت باشه برای جستجو، برای پیدا کردن آیتم و گرفتن اسکیل‌های بعدی و Katarzyna, you're responsible for the post-apocalyptic look of the city. Can you tell us a little bit how about the city became to look that way? Yes. I guess the important thing to realize is in 2025, a decision was made to use a chemical attack to stop the spread of the Haran virus. And the result is a tight ring of chemically active areas around the city. Some of the chemicals have gotten into the groundwater and spread under the surface, killing every living plant and every living thing in its reach. What it means for the city is that the street levels are virtually dead. The soil is unable to sustain any life, any plant, and the street level is a domain of the monsters, just decaying in every aspect. Wow. So it sounds like there's just no healthy organic life down there at all. Not really. The survival on the street level is pretty tough. So the common people are just visitors there. But the life prevailed. It moved up to the rooftops. And this is where the plants are flourishing and blooming in the post-apocalyptic landscape. And this is where people build مثلا اسکرین شات های بازی انا داره نشون میدیم، مثلا گرافیک خود بازیه. and develop the new world of Dying Light 2, electricity producing windmills and مثلا safe طراحیایی zones که انجام دادن و player. بر اساس چه طرحهای محیط‌ها رو درست کردن. And in a way, in a metaphorical sense, the rooftops are the new default ground floor, the level 0, and trip to the streets is in a way a trip underground, a -1 of sorts, just the corpse of a lost civilization. Wow. Yeah, that's, to say the least. I can't imagine being a citizen living in that city, let alone being a player, and how challenging that's going to be. Yeah, and hold that واقعا سخته بچه. Well, thank you very much for joining us today, but it's now time to خیلی بازیش پیچیده میشه این. introduce our next guests. With us now are Bartosz and Peter. And guys, I have one question about the open world in Dying Light 2. How big is it? It's pretty big. چرا بزرگه؟ خیلی بزرگ. We know that. Can you tell us a little bit more? Yes, of course. The map in Dying Light 2 is divided into 2 huge regions and several zones. Okay. خب 2 تا قسمت خیلی بزرگ و چند تا مناطق مختلف. There are plenty leftovers from the lost civilization for you to scavenge. But we didn't want our players to perceive the map only horizontally. ماشاءالله همشون هم قیافه‌شون خوبه و قشنگ گریم خوشگلی کردن. So we see the map as a multi-level 3D world that supports your traversal and helps you solve parkour puzzles. Yes, in-house we call it multi-layer open world exploration. And you know, the movement system from Dying Light 1, we remove every restriction from the player. You can move everywhere you want. خدا میگه تمام محدودیت هایی که ما تو دایینگ لایت 1 داشتیم برای زدن حرکات پارکور اینجا از بین بردیم و شما به هر شکلی که بخوای میتونی اینجا حرکت کنی. How you want to do it. And when I think about it, I think that was a big challenge for us to create the geometry that support all of that. And we did it, and I think we did it well. Doing the same thing in Dying Light 2 wasn't our goal. We want to make one or more step forward to surprise the player expectation. That's why we doubled the number of parkour moves. Doubled, and I mean it's not like there was a shortage in Dying Light 1, so what? Yes, the iconic Dying Light. بچه‌ها من دارم غذا میخورم. بعد من این تیکشو ندیدم. غذامون تو گلوم. من اینجاشو ندیده بودم. من تا گیم پلی دیده بودم. صبر کن. That's why we doubled the number of parkour moves. میگه تعداد حرکات پارکوری که ما اینجا گذاشتیم 2 برابر نسخه اول شده. یعنی اصلا وای بسر 2 برابر خیلی زیاده. و عملا شما میتونید تو این بازی هر کاری بکنی بس. Doubled, and I mean it's not like there was a shortage in Dying Light 1, so what? Yes, the iconic Dying Light 1 parkour is essential there. We improve it. We double the number of parkour moves.
the players will see over 3,000 different parkour animations. From the basic move, through the tricks, to the small little tasty details there that you can see it. Okay, well, unfortunately, I'm going to have to stop you there, but don't hate me because in the next episode, we're going to be talking more about parkour and how the team have managed to make an authentic urban running experience in Dying Light 2. Thank you guys so much for the information. Bartosz, Peter, it's been a pleasure. Thank you. Thank you very much. خیلی خوبه، داره از روش سایبرپانک استفاده میکنه برای مصاحبه. یه اپیزود 2 هم دارن در آینده که بیشتر حالا اونجا صحبت میکنن در مورد پارکور. فقط امیدوارم به سرنوشت سایبرپانک ایجاد نشه و این چیزایی که دارن نشون میدن واقعا اینجوری باشه. اگه واقعا اینجوری باشه گیم خداست. Okay, so the last and arguably the most important question I'm sure you have is when is the release date? Yeah, that is a very, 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 very important question. And luckily, we have the answer. And that answer is the 7th of December. بله، هفته دسامبر. همونطور که من ماها پیش گفتم، این خدا میدونه کی بود. اصلا نمیدونم بچه‌ها. اون موقع فکر کنم اصلا پلی استیشن هم فکر آره زمان اوایل بود که دیمن سولز داشتم میذاره. قبل اون شاید حتی آره. کی بود؟ من آمازون رو چک کردم دیدم حاجی دایینگ لایت چیز خورده برای آخر 2021. خب روز آخر رو زده بودن. من تو تلگرام پیامش گذاشتم، حالا پاک کردم. الان دقیقاً ماه آخر 2021 بازی میاد. Say that out loud. And now that we know the release date of the game, it's time for you to go pre-order it. Go to dyinglight.com/preorder, select your platform, and then hit pre-order. And there you go. Congratulations. You just pre-ordered one of the most anticipated games of this year. برای pre-orderش هم اومده. تمام. Oh, wow. I want one. Well, I've got good news for you then, because this official figurine is part of the collector's edition of Dying Light 2, and you can get one for yourself. خیلی خفنه این نسخه‌شو بگیری. یعنی یکی از با ارزش ترین کاراکترز ادیشنایی که بعد شما میشه تهیه کرد. If you want, we'll leave like a proper unboxing of the whole set to the professionals, but we do have it all in front of us right now, so it'd be rude not to take a look. You get in the collector's edition a concept art book full of stunning artwork from the game. You get this steel book, which will have your game inside it, of course, and you get this interesting little sort of UV flashlight. So yeah, cool. It looks like there's all sorts of vanity elements in here too, like some legendary skin packs, as well as all sorts of digital elements. For more information on these digital elements, please visit the pre-order website. I want this, and I want Dying Light 2. Kind of thought you'd say that. Well, if you're feeling the same way, then I've got good news, because you can pre-order the collector's edition. However, it is very, very limited, so you'll have to be very quick. Rest assured, there will be plenty of the standard edition for your لعنت بهشون، تعدادش هم کم محدودم هستش. standard gamer. But if you're into special editions, there is a deluxe edition of. فکر کنم به ایران نرسه حاجی. تو کل ایران فکر کنم 2-3 تا بیشتر از این نه، یه دونه 2 تا شاید بیاد. Dying Light 2 with a steel book, legendary pack, and a digital soundtrack, and much, much more. So to summarize, that's 3 different editions that you can buy depending on what you're after. And if you just can't wait until release to get immersed in the world of Dying Light 2, then why don't you go check out the Techland Gamers and Goodies website for more info. Yeah, this is a program for all gamers, whether or not you want updates on Dying Light 2 with the news, or you want Dying Light 2 items in Dying Light. خودم تو سایتشون هستم، ایمیلم هم زدم اونجا. اخبارش میاد. شما هم بزنید حتما ایمیلتون رو میتونید اونجا وارد بکنید. Everyone's going to find something they like there. Yep, and this is just an initial offering as well. Check back later for even more details, more information, and we'll be going through it in future episodes as well. That's it. Don't forget to pre-order the game and take part in our contests. The details are on the game's website. And here's a sneak peek at the topic of the next episode. Thank you for watching, and stay safe out there. Bye! See ya! خب برای اپیزود بعد یه خوبی که داشت، خیلی استرس کشیدم سر این که فقط اونجا الان یه اون چیز باشه، اون نسخه فیزیکی PS4 باشه و خوبه که اون نسخه ایکس باکسش که هم واسه ایکس باکس سریز ایکس هم ایکس باکس نسل 8 و این که برای PS5 یه پک جدا دارن، یه قاب جدا، و PS4 هم یه قاب جدا، و این داره نشون میده که
یه نسخه جدا دادن و مثل این بای میوتنت نشد که آقا پچ نداشته باشه. الان ما داریم گیم رو 1080 بازی میکنیم رو رزولوشن آپ اسکیل شده با این همه حالا داستانی که داشتن و خوبه و این نشون میده که کار کردن، توجه کردن به نیاز مخاطبا، چیزایی که گفتن و خودم به شخصه خیلی کامنت گذاشتم که گفتم آقا این چیزشو PS5 بشم در زمان عرضه آماده بکنید که ما زدیم دیگه زیاد اونجوری داستان نداشته باشه و حال بکنیم، قشنگ یه حس جالبی از نسل بعد رو بتونیم تجربه کنیم از بازی. خیلی خوب شد، عالی شد. الان مثلا سایبرپانک هنوز که هنوزه حاجی پچ نسل بعدش نیومده، ما داریم نسخه PS4 پرو رو بازی میکنیم روش. اینا از این. کیا هستن توی لایف؟ دمتون گرم. چقدر گرمم شد. من داشتم غذا میخوردم بچه‌ها، یعنی کل این ویدیو چقدر شد؟ 52 دقیقه. غذام هم این بغل بود، داشتم غذا هم میخوردم، از یه طرف توجه میکردم چی میگه. و بازیش فوق العاده است. عالی بود. خیلی براش هایپم و اینکه دیدید مثل هورایزون زیاد براش داد نزدم به خاطر این بود که اینو من دیده بودم تا گیم پلی، چون نمیتونستم ساب بکنم. یعنی این جزء 3 بازی برتر زندگیمه و اصلا 8 دقیقه بعد اینکه اومد من نگاه کردم. توی استریمش نبودم چون داشتم یه سری کارا میکردم و بساط استریم این جریانا بود. این 3 تا ویدیو رو بچه‌ها اگه دوست داشتید میتونید شیر بکنید برای دوستاتون. فردا سعی کردم در زمان عرضه براتون کامل پوشش بدم. رفتیم هم محیطای هورایزون رو دیدیم از دور، یه بررسی کردیم، بعد رفتیم کل گیم پلیش رو ریز به ریز از اون تیکه ماساژ بگید تا پوشش گیاه، آب و صدا، همه چی بررسی کردیم. اینم از دایینگ لایت که حالا زیاد در اون حد به ما چیزی نشون ندادن و در کل بازیش پیشرفت کرده. از همه لحاظ بازیش فوق العاده است. یکی از بهترین بازی‌ها تو سبک زامبی اوپن ورلد و در کل ازش راضی بودم. امیدوارم که شما هم لذت برده باشید. کسایی که توی چت هستن کیا هستن؟ علی ابرداری، محمد مهدی رمضانی، محمد امیر، امیر جیار، اچ اس گیم، دارک نایت، سهیل یادگاری، دارک نایت، حاج مهدی گل، امیر جی آر، عارف ای ام تی، همه بچه‌هایی که هستن دمتون گرم. مجتبی محمدی. بریم بالا، پایین نمیرم. بازی آنلاین داره؟ بله، گفت که در همون لحظه عرضه شما میتونی همزمان با 4 نفر بازی کنی. نه، کوآپ 4 نفره داره با 3 نفر. مغز من ترکیده بچه‌ها، یعنی فکرشو بکنید بعد این من باید یه پارتم بای میوتنت بگیرم. اوف. خب پویا، نیما، دمت گرم. دارم میرم بالا اسماتون رو میخونم. متینکس دیگه. من کامنت ها رو نداشتم، لایو چت رو نداشتم چون داشتم خودم توجه میکردم به ویدیو و نمیخواستم که فردا یه طوری بشه بچه‌ها بیان ببینن و یه مقدار خسته کننده بشه واسهشون. سلام بهنام، خوش اومدید. امیدوارم حال همتون خوب باشه. دیگه زیاد امشب نمیخوام اذیتتون بکنم و سر 1 ساعت ببندیم بره. کلا شب خفنی بوده امروز و مغزم ترکیده، فوق العاده خستم بچه‌ها. 3 بازی برتر زندگی چیه؟ ویچر، دایینگ لایت، اون سومی همیشه متفاوته و کم سخت انتخابش، ولی احتمالاً لستافاسه. آره اینجا هست دیگه، عکساشو زدم دیگه. حالا این هیلو رو در اون حد بازی برتر زندگی نیست ولی دوست دارم و سولز، گادافار، ویچر، دیویل میکرای و لستافاس. سبک سولز هم کلن هست. بلادبورن و سولز و سکیرو کلن جمع میکنم، من جداشون نمیکنم چون همشون واسه من یه عنوانو دارن. سبک سولزبورن و سومین بازی یا سولزبورن یا حالا لستافاسه. خیلی خسته شدیم بچه‌ها امشب و ترکیدم. خدای من، دمتون گرم. شما هم خسته نباشید. امیدوارم که لذت برده باشید و ویدئو رو دنبال کنید. حمایت شما در
سرعت آپلود ویدیوها و کیفیتشون خیلی تاثیر داره و باعث میشه که ما انگیزه و انرژی بگیریم و سطح کار رو ببریم بالاتر. و دمتون گرم بابت نظرات خیلی خفنتون، حمایت و ساپورتی که دارید از چنل میکنید. خیلی از تک تکتون ممنونم. کامنتاتون رو قشنگ همیشه میخونم و خیلی برام ارزش داره وقتی که میذارید ویدیو رو تماشا میکنید و خیلی ممنونم. جدید دایینگ لایت 2 رو پری اوردر کردید؟ داداش هنوز وقت نکردم اصلا من برم تو این استوری جایی نگاه کنم. یعنی از ساعت 11:30 من لایوم الان ساعت 8 شبه، یعنی کلا پای یوتیوب بودم، یعنی اصلا وقت نکردم جایی برم، ولی 100% میکنم. یه مقدار حالا وقت میخوام ببینم که رو چه پلتفرمی، روی ویندوز شاید کردمش، نمیدونم، شاید نسخه کاراکترشو گرفتم، دیلاکسشو نمیدونم، حالا باید یه مقدار فکر بکنم. خیلی ممنونم ازتون. مرسی از کسانی که امشب به ما ملحق شدن، زحمت کشیدن، به ما افتخار دادن و در جمع بودن. امیدوارم که همگی لذت برده باشید. یا آقا من تازه باهات آشنا شدم و از الان توی تمام لایو ها منو میبینی. خیلی ممنونم ازت. مرسی، ممنونم از نظرت. بذار من کامنت ها رو توی گوشی بیارم، خیلی دوره اینجا نمیبینم. و خیلی خوشحالم هم بیشترتون عکس دارید. محمد امیر عکس نداره، عکس بذار لطفا. برای اکانت توی قسمت جیمیل میتونی بری عکس بذاری، حتما بیشتر بچه‌ها عکس دارن. شما هم لطف کن عکس بذار برای اکانتت که راحت تر بتونم شما رو تشخیص بدم. بچه‌ای که عکس ندارن، امیرعلی یدالله پور عکس نداره، محمد امیر رو که گفتم، محمد دهقان عکس نداره. عکس بذارید لطفا، دم همتون گرم. یا آقا یه شعر برام بخون. نه با من شعر بلد نیستم آخه داداش. میگه یاد معلم افتادم تو، شاید میگفت عکس بذار. دمتون گرم، خیلی ممنونم، لطف میکنید، تشکر میکنم از همتون. یه شعر بخون. چه شعری بخونیم آجی؟ ای خدا. تایگر گیمر میگه سلام امید، چه تریلری بود داداش؟ تموم شد الان 1 ساعت ما بررسی کردیم، بسیم رفت. دایینگ لایت 2 بود، تریلر نبود. سری اطلاعات از بازی دادن و یه گیم پلی. مثل اینکه یه شایعاتی هست از اینکه یه پلی استیشن 5 جدید قراری که عرضه بشه و خبر عجیبیه این، نمیدونم، خیلی جا خوردم اینو خوندم، چون معمولا این اصلا یه حس بد ایجاد میکنه تو اونایی که خریدن، میدونی چی میگم، و دادن یه PS5 جدید الان با این مدل جدید و یه سری تغییرات سخت افزاری به نظرم زیاد کار درستی نیست. و حالا باید ببینیم که چی میشه، چی کار میکنن، برای چی دارن اصلا این PS5 جدید رو میدن. یه توپ داره قلقلیه بخون. یه توپ دارم قلقلیه، سرخ و سفید و آبیه، میزنم زمین هوا میره، نمیدونی تا کجا میره، من این توپو نداشتم. بعد چی میگفت مشقامو خوب نوشتم، بابام به من عیدی داد، یه توپ قلقلی داد. یه چند تا شعر یادم بود بچه بودم، یادم نمیاد الان اونا رو.
آها میگه قطار راه برو تا دم ایستگاه برو. برادرم زن میخواد پولشو از من میخواد. نمیدونم بعدش چی میگفت، یه جمله‌ای داشت یادم نیست. بکنم میگفت نه، میگفت برادرم زن میخواد پولشو از من میخواد. یه شعرم در مورد راننده بود یادم نیست خدایا چی بود، میگفت راننده لاک پشت توی همچه چیزایی بود یادم نیست شعرها رو. خیلی ممنون، مرسی. اینم شعر درخواست کردین، شعر ویژه برای بچه‌های چت. آره دیگه بی خیال، ما بریم استراحت کنیم. بچه‌ها ترکیدم، یه روبی نیم ساعتی من برم بیرون یه هوایی بخوره به سر و صورتم. الان 8 ساعت من پای سیستمم و 3 تا لایو استریم پشت سر هم رفتیم ترکوندیم امشب. و پارت اول بایومیتنت ویوش عالی بود، خیلی ممنون از حمایتتون. با اینکه بازیش میگم زیاد بزرگ و خفن نیست ولی در کل عالی بود. اگه ندیدید برید حتما ببینید که پارت 2 رو فردا احتمالاً براتون میذارم اگه امشب بتونم بگیرم. و پارت 2 کوتاهه و میریم تو کارش. دم همتون گرم. آره میگه رسیدیم کاشکی نمی رسیدیم. تو راه بودیم خوش بودیم سوار لاک پشت بودیم. بعد در مورد راننده یه چیزی میگفت. آخ آقای راننده نمیدونم بقیه‌اش چی میگفت اینجاش فقط یادم. آخه شب خوبی بود بچه‌ها ولی ترکیدم. میگه چرا قسمت اول لایو توی چنل نیست؟ لینکاشو توی چیز گذاشتم تو چنل تلگرام. طول میکشه لایو بیاد روی چنل. توی اینجا بری هستش بکنم. ببین میای اینجا توی پلیلیست میزنی روی لایو استریم، پلیلیست لایو استریم رو پیدا کن. همه فارسی نوشتم. اگه پیداش کنم کجاست؟ ردش کردم. اینهاش. میزنی روی لایو استریم، پلیلیست لایو استریم برات باز میشه و میای به قسمت آخر. اینهاش هم قسمت اول است، قسمت دوم و قسمت سوم که هنوز در حال صحبتیم توش و اینجا هستش. و یه چند ساعت بعد احتمالاً فردا صبح فردا ظهر اینجا میاد. ببین الان واسه خودم هسته چون خودم چنل خودم میبینم و فردا این سه تا اینجا ظاهر میشه میاد چون استریمه و یه مقدار طول میکشه که پروسس بشه. اینه میگم لینکاشو تو چنل تلگرام گذاشتم، از اونجا هم میتونید بزنید روش تماشا کنید. خیلی خوب بریم بچه استراحت بکنیم. میگه دیالوگاش زیاده، احتمالاً پارتای بعد یه مقدار کامبت زیاد داشته باشه. حالا یه جوری سعی میکنیم که یه کار ترتمیز ازش در بیاریم. منتظر رچتن کلنک هم باشیم، به زودی استارتشو میزنیم. این بازی دیس آنرد یه پارت بذار عالی خداست. چشم اگه وقت کنیم حتما توی لیستم اتفاقا هستش و اگه فرصت کنم یه سری به لیستم میزنم و بازیایی که خیلی اسمشون اومده و بچه‌ها زیاد درخواست کردن رو میذارم. اون فرصت‌های خالی فعلا داریم طبق برنامه پیش میریم، بازی جدیدی که میاد و داریم پوشش میدیم همه چی رو. امید چند تیر به دنیا اومدی؟ 13. تویچ نیستی؟ نه متاسفانه. یه اکانت دارم اونجا ولی خب اصلا تویچ و استریم و اونجا نیستم. ماشین مشتی هم داری، نه برق نه بوق داره نه صندلی. دمتون گرم بچه‌ها، برین استراحت بکنین و امیدوارم آخر هفته خیلی خوبی داشته باشین، بهتون خوش بگذره، روز خیلی خوبی رو آغاز بکنین و برین استراحت بکنین. دیگه امشب اینجوری بود برنامه، کارش نمیتونستم بکنم و اگر نصف شب اصلا دوست ندارم ویدیو بذارم. دمتون گرم. خیلی خوب اینم از این و مرسی که امشب بودین در کنار ما. امیدوارم هر جا که هستین روز و شب
خیلی خفن و خوبی داشته باشین و مرسی بابت حمایتتون، نظراتتون و خیلی دوستتون دارم. با ویدئوی بعدی خیلی زود میبینمتون. فعلا گودبای. See you.